Ena ituvaki ni vuravura veilecayaki eda donumaka tu nikua. Na ivalu kei na irogorogo ni valu. Tavuki ni vanua kei na veiveisau ni draki. Dausiga kei na lauqa. Mate ca kei na mate veitauvi. Na batabata ni loloma kei na luluqa ni bula veimaliwai. Na kena vakasaqarai ni vakacegu kei na bula sautu. Oqo na ituvaki butobuto ni bula kei vuravura. Ena vakacava na kena dede? Sa vakarau kina na rarama ni dua na mataka vou. Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai, ni veitomani tale tiko mai ena dua na macawa vou, ka karua ni macawa ni noda rogo ivunau ena ulutaga vakarautaki na ikava ni wase ni bogi. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona veivakarautaki vei keda ena loma ni macawa sa oti, ono na bogi, na noda mai rogoca tiko eso na itukutuku talei ena vuku ni nona vosa kei na kena vakarautaki tiko na noda bula ena otioti ni gauna oqo. Kesa, au vakabauta ni ra taleitaka tiko na daunisarasara na porokaramu e vakarautaki tiko. Vakacaca, ratou vakarautaka na dauniveiqaravi ni veibogi, e rauta ni 8000 ki na 10000 na noda viewers. Era sarava tu na Facebook kei na YouTube. Sa vakaraitaki tiko ni nodra marautaka tiko na kena rogoci tiko na vosa ni Kalou, ka au vakabauta ni dodonu meda vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Emeni. Laveti tiko ga na Kalou. Ena bogi nikua, dua tale na bogi eda na mai tao tale tiko ena ruku ni yava i Jisu, meda mai kelia tale tiko na vosa ni Kalou. Ka keirau kalougata tale tiko vakalevu nomuni dauniveiqaravi, me keirau kidavaki kemuni tale tiko yani ena dua tale na bogi, noda rogo ivunau ena bogi nikua. Ka kena iulutaga tiko na veiraravui levu ni tolu na wavoki. Keirau marautaka me keirau veivakananumi tale ena bogi nikua, ra veiwekani, ke o ni vakila na bibi kei na titobu ni vosa ni Kalou, ka o ni sa vakalougatataki tiko mai kina ena macawa sa oti kei na kena eda na rogoca na bogi nikua, keitou kerekere ke rawa ni yalovinaka meda share-taka, meda veisureti ena vatavata ni veiqaravi cava ga o ni rawa ni veisureti kina, me rawa tale ga ni da votai vakatautauvata ena rogo ivunau e vakayacori tiko ena macawa vou oqo. Keirau sa vakavinavinaka tale tiko ga yani vei kemuni o ni sa veisureti tiko mai. O ni sema sara tiko ga mai ena bogi nikua, kei vei kemuni o ni sa sureti mai. Ka o ni tiko ena rogo ivunau ena bogi nikua. Vinaka vakalevu ko ni sa kidavaki tale tiko ga ena bogi nikua. Ke tiko eso na nomuni lomatarotaro ena so na iulutaga eda veitalanoa tiko kina na veibogi oqo se na kena ena bogi nikua, ni qai veitaratara ga mai ena naba sega ni saumi na 813, se email mai ena hopechannelfiji@hopestudios.org. Marau tale ga ena bogi nikua ni rawa ni gusuda taucoko tiko meda na kidavaka na vuvale vakalou kei na nona iserau. Eratou yalataka na veigauna kece ga eda veitalanoataka kina na yacana, e dau tu na Kalou ena keda maliwa. Nikua eda sa lelevu. Sega ni vakatara tu na loma i keirau ni tiko vakaidina vata kei keda o lomalagi kei na vuvale vakalou ena bogi vinaka nikua. Sa kidavaki tale tiko ga na nona vosa kei na tamata ni Kalou, Brother Sam. A noda masu tiko me na veivakalougatataki koya tiko na Kalou ena veigaunisala duidui eso sa vakalougatataki koya tiko kina, ka me vakalevu cake tale tiko ga na nona vakalougatataki koya tiko na Kalou. Ka da sa kidavaki koya tale tiko ga ena bogi nikua, dua tale na bogi na nona wasea tale tiko na vosa ni Kalou. Ena vanua ga eda sema tiko mai kina, me lolou ga na uluda me dua na noda masu. Vinaka vakalevu, Tamai keimami mai lomalagi, na nomuni sa tiko vata kei keimami ena tikina ni aua tabu oqo. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami na mai vakamamautaki tiko kina. Me na kakua ni tale wale na nomuni vosa, me na yaco na kena inaki vei keimami ena bogi nikua, ena yaca i Jisu na isoro ka iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka na wekaqu, na turaga bale, na veimarama bale, kei kemuni saka tale ga na cauravou kei na goneyalewa eda sega ni guilecavi ena iwase ni soqoni oqo. Marau tale ga meu vakabula vei kemuni na isolisoli mata vinaka ni Kalou tiko saka ena noda veimatavuvale. Au vakabula saka tale ga vei kemuni ena bogi nikua. Vakabula ena loma ni 14 na yasana, ena loma ni colo ena noda vanua. Nuitaka ni yacovi keda yani na biau livaliva oqo. Nuitaka ni da na duavata meda na laveta ka vakavinavinakataka na noda Kalou mai lomalagi. Vakabula tale ga vei kemuni na wekai keimami sema saka tiko mai vanua tani se vei na vanua o tiko kina. Au vakabauta ni Kalou e sega ni guilecavi kemuni. Noda vata na kalougata ni soqoni oqo, meda sarava ka raica na itukutuku ni nona veivakayadrati na Kalou ena noda bula ena iotioti ni aua ni voleka ni kida na rarama. Sureti keda me na lolou sobu na uluda, me dua saka na noda masu. Keimami yalo vakacegu na luvemuni, ni keimami masuta na yacamuni, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Keimami vakila neimami Kalou, na draki ca ni bula kei vuravura sa tarai keimami saka tiko, e dua ga ena sotavi keimami vakaidina, sa i kemuni na neimami Kalou. Turaga, vakarau me keimami na vulica na nomuni vosa. Yalovinaka na Turaga, sobuti keimami na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu ka vakavulici keimami ena bogi nikua. Vinaka saka vakalevu Turaga na nomuni rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni vakadirorogo. Jisu na neimami Turaga, e yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. Kemuni na wekaqu, vakabauta ni da marautaka na noda gole saka tiko mai ena veibogi. O yau tale ga na nomuni dauniveiqaravi, au marautaka na nomuni kauwai kei na nomuni vakarorogo saka tiko mai na bogi nikua. Bogi nikua, kemuni na wekaqu, veiwekani lomani, eda na raica kina na itukutuku vaka oqo na noda iulutaga: Na veiraravui levu ni tolu na wavoki. Rogoca na wekaqu, qo e dua na itukutuku e gadreva na Kalou meda kila ena bogi nikua. Tukutuku tale ga oqo e sega ni taleitaka na tevoro mo kila, baleta ni oqo na kena itukutuku ka kena italanoa. Rogoca na wekaqu lomani, na veiraravui levu ni tolu na wavoki. Ia na wekaqu lomani, na ivalu levu ni vinaka kei na ca ena kedrau maliwa o Maikeli kei Lusefa. Eda kila, kemuni na wekaqu, ni o Maikeli sa i koya na Turaga o Jisu Karisito. O Lusefa sa i koya na vu ni ca, o koya e kauta tiko mai na leqa ena nomu bula kei na nomu matavuvale, vakauasivi e vuravura ena iotioti ni gauna. Rogoca na wekaqu lomani, na veiraravui kece e yaco tiko na vuravura oqo, na kena buturara ga o vuravura. Ia na veiraravui eda na raica nikua, o koya e duatani na kena italanoa. Iko na taroga na bogi nikua, na cava na vuna e duatani kina na kena italanoa? Rogoca na wekaqu lomani. Baleta ni matai ni wavoki ni veiraravui oqo e sega ni yaco i vuravura. Ia e dua na ka e duidui kina. Na imatai ni wavoki ni veiraravui levu oqo e yaco ena koro tabu mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani, na imatai ni wavoki sa yaco oti. Na ikarua ni wavoki sa yaco oti. Na kena ikatolu e se bera. Ia eda raica na iVola Tabu ni kena ikatolu sa talanoataka oti ka toqa na vosa ni Kalou, sa macala oti o cei ena nona na qaqa ena ikatolu ni wavoki. Rogoca na wekaqu lomani, na imatai ni wavoki e yaco ena koro tabu mai lomalagi. Eda na raica, kemuni na wekaqu, na cava na itutu nei Lusefa mai lomalagi ni bera na imatai ni wavoki ni veiraravui levu oqo. Rogoca na ka e kaya vei keda na ivola ni Isikeli. Vola ni Isikeli na wase 28 na tikina e 14. Kaya na tikina e 14, ko iko na jerupi kalumuti, na kena ivakaruru. Ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Ni da raica na itukutuku oqo, kemuni na wekaqu, e matata vei keda ni Vola Tabu na ivola ni Isikeli e vakatokai Lusefa ni o koya e dua na jerupi. Qai kaya na itukutuku oqo, sega wale ga ni jerupi, e tu tale ga vei Lusefa na ilumu tabu ni Kalou. Qo e dua na itukutuku e matata kina na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Qai kaya tale ga na itukutuku oqo, sega wale ga ni lumuti, e tiko tale ga ena ulunivanua tabu ni Kalou. Sa i koya na itikotiko vakalou mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani, de rairai sega ni matata vei keda na cava na jerupi. Ni da suka lesu ena Veiyalayalati Makawa, eda raica na ivakatakarakara ni vale tabu nodra na Isireli. Rogoca na wekaqu, e na ivakatakarakara, ia na kena ka dina e tiko mai lomalagi. Qo na iyaloyalo ni vakatakarakara ni nodra vale tabu na Isireli ka vosa kina na Kalou vei Mosese Ena ivola ni Lako Yani na wase 25, tikina e 8. Me ra cakava e dua na vale tabu. Me noqu, meu tiko kina ena kemudou maliwa. Qo na kena irairai e taudaku. Ni da goleva na loma ni vale tabu, kemuni na wekaqu, e wase rua na vale tabu. Na imatai ni wasewase ena loma ni vale tabu i loma, e vakatokai na loqi tabu. Na kena ikarua sa i koya na loqi tabu sara. Ni da raica na imatai ni wasewase, e tiko kina na itutu ni cina e vitu. Kena ikarua, e tiko kina na teveli ni madrai dauraici. Kena ikatolu, e tiko tale ga kina na icabocabo ni ka boi vinaka. Ni oti, eda sa qai raica na loma ni loqi tabu sara. Na loma ni loqi tabu sara e tiko kina na kato ni veiyalayalati. Rogoca na wekaqu lomani, ena dela ni kato ni veiyalayalati e tiko kina e rua na jerupi. Rogoca na ka e kaya vei keda na ivola ni Lako Yani na wase 25. Kaya na tikina 19, ia mo cakava e dua na jerupi me tu ena dua na muana, kei na jerupi kadua ena muana kadua. Ia na muana taucoko me caka kina na icabocabo ni bulubulu, kei na jerupi ruarua ena muana ruarua. Tikina 20, ia na jerupi me rau vakatetaba tiko e cake, me ubia na icabocabo ni bulubulu ena tabadrau. Ia me rau veiqaravi tu, me qarava tale ga na icabocabo ni bulubulu na matadrau na jerupi. Rogoca na wekaqu lomani, sa mai tasereki na ka me baleti rau na jerupi ena loma ni vale tabu nodra na Isireli. O rau na jerupi ya, kaya vei keda na itukutuku oqo, ni rau tiko ena dela ni kato ni veiyalayalati. Qo na vanua e tiko kina. Kena ibalebale, na jerupi e tiko sara ga ena itikotiko tabu ni Kalou. Qo e dua na ka eda raica rawa ena itukutuku oqo. Rogoca, na cava sa qai yaco? Cava sa qai yaco? E vakamacalataka vakacava na iVola Tabu na jerupi ni bera na imatai ni wavoki? Rogoca na ka e kaya vei keda na ivola ni Isikeli. Vola ni Isikeli na wase 28. Cava e kaya vei keda na tikina e 12? Kaya na tikina e 12, ko iko na luve ni tamata, mo lelevaki koya na tui Taia, ka kaya vua, sa kaya vaka oqo na Turaga ko Jiova, sa iko sa vakawatia sara na kena ivakarau, ko sa vutu ni vuku, ko sa lagilagi duadua. Rogoca na wekaqu lomani, ni da raica na italanoa me baleta na jerupi oqo, se ka me baleti Lusefa, e sega tale ni dua na ivola e tiko ena ruku ni matanisiga oqo me tautauvata kei na iVola Tabu. Baleta na iVola Tabu, kemuni na wekaqu, e tasereki koya na ka me baleta na tevoro, ka vakaluvaiwaletaka na kena italanoa, ka sega ni vunitaka e dua na ka me baleti koya. Rogoca na wekaqu lomani, ni da raica na itukutuku oqo, mo lelevaki tui Taia. Tui Taia, kemuni na wekaqu, e vakaibalebaletaki vua na tevoro, se vei Lusefa. Sa i koya na jerupi lumuti, o koya a tiko ena itikotiko tabu ni Kalou mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani, e sega tale ni dua na agilosi e tautauvata kei Lusefa. Qo e dua na ka e dodonu me matata vei keda. Rogoca na wekaqu lomani, qo na ka e yaco taumada, na iyaloyalo ni bula, se vanua e tu kina o Lusefa ni bera na imatai ni wavoki. Rogoca na ka qai kaya sobu na ivola ni Isikeli. Rogoca na ka kaya vei keda na tikina e 13. Ko a tiko mai Iteni, na were ni Kalou, ko sa ubi ga ena vatu talei kece ga, na saritusi, na topasa, na taiamodi, na perelini, na onikisa, kei na jasipa, na safaia, na ameralita, kei na rupi, kei na koula. Sa mataitaki oti na nomu tibereli, kei na nomu bitu ni vakatagi. Sa tu vei iko, ia ena siga ko a buli kina, sa vakarautaki tu. Rogoca na wekaqu lomani, na nona vakadameri o Lusefa ena idamedame tabu e veilumuti kina na Kalou, ka okati o koya me dua na jerupi. Sega wale ga ni biti koya na Kalou ena itutu ya, e vakaisulutaki koya ena veika kece ga e talei ka talanoataki ena iVola Tabu. Ni da suka lesu ena tikina e 12, kaya na iVola Tabu ni o koya e tu vua na vuku, e vutu ni vuku. Rogoca na wekaqu lomani, vuravura nikua, ni da vakasaqara na vuku eda gole i koronivuli, me da lai rawata mai kina na noda matanivola. Rogoca na wekaqu lomani. O Lusefa e sega ni lako curuma e dua na koronivuli. Na vuku e tu vei Lusefa e solia vua na Kalou. Rogoca na wekaqu lomani. Qo e dua na ka e dodonu me matata vei keda ni bera ni laurai na imatai ni wavoki ni nodrau veiqedravu se veiraravui o Maikeli na Turaga o Jisu vata kei koya na turaga oqo o Lusefa. Kaya na itukutuku oqo ni o Lusefa e tu vua na veivatu talei kece ga. Na saritusi, na topasa, na taiamodi, na perelini. Rogoca na wekaqu lomani. Na veika e vakasaqara tu o vuravura nikua. Vakasaqara na veivatu talei. Vakasaqara na rogo. Au via kaya vei iko na wekaqu, na veika kece oqo e a tu vua na turaga oqo. Rogoca na wekaqu lomani. E dodonu me matata vei keda na gauna e basika kina na imatai ni wavoki. Na nona kolataki mai ena vuravura oqo, e sega ni dua na ka oqo e luva se tu mai lomalagi. Veika kece e vakasulumi koya kina na Kalou, na isolisoli kece e a solia vua na Kalou, e kauta sobu mai ena vuravura oqo. Rogoca na ka qai kaya sobu na itukutuku. Qai kaya na itukutuku oqo, sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi. Sa tu vei iko. Ia ena siga ko a buli kina, sa vakarautaki tu. Rogoca na wekaqu lomani. Dua na isolisoli eda raica na itukutuku oqo e tiko tale ga vua na agilosi rairai totoka oqo. Ni tiko tale ga vua na isolisoli ni lagasere. Kaya na itukutuku oqo, sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi. Rogoca na wekaqu lomani. Qo e dua na gaunisala ni nona veisiwati na tevoro ena iotioti ni gauna. Ena ikava ni wasewase ni bogi. Kevaka e dua na ka ena veivakawelei kina na tevoro vei keda na cauravou kei na goneyalewa, ni vakarau me rau veitawasei na butobuto kei na rarama, me kida mai na rarama ni dua na mataka vou. Rogoca na wekaqu lomani, ena vesuka ka na laria na tamata na tevoro ena ivakatagi ni bula kei vuravura. Rogoca na wekaqu lomani, ni bera ni da toso, gadreva meu vakamacalataka vakavinaka. Sa sega wale ga ni vesu mona na ivakatagi mai na vale ni tarola, sa tekivu tale ga me kau mai na ivakatagi vakavuravura, me kau mai na loma ni lotu. Rogoca na wekaqu lomani, e dodonu me rau duidui. Ia ni da sarava nikua, na beat ga ni vakatagi e vakayagataki mai vuravura, sa mai vakayagataki ena loma ni lotu. Au sa vakamamasu nikua, ni da sokalou na ivakatagi me vakayagataki, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Qo e dua na ka eda raica ni a tu tale ga vua na tevoro. Rogoca na ka qai kaya sobu na iVola Tabu ena tikina e 15. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Na wekaqu lomani, ni da raica na itukutuku oqo, e taucoko na ka kece e cakava na Kalou vua na agilosi rairai totoka oqo, vua na jerupi oqo. Taucoko. Sega ni dua na ka e vakamelei. Eda sa raici ke, eda sarava ni Kalou eda qarava e sega ni dau cakacaka vakavo. Na wekaqu lomani, vakabauta ni solisoli tale ga kei na veika e solia vei iko na Kalou, o na yaco mo na doka ka rokova na Kalou. Me daru kakua ni tautauvata kei koya na jerupi lumuti oqo, ni veika kece e solia ka tokara vua na Kalou, sa yaco me duatani kina na lomana. Rogoca na ka qai kaya vei keda na ivola ni Isikeli tiko ga. Raica sobu na tikina e 16. Cava kaya vei keda na tikina e 16? Ni sa levu na nomu dauveivoli, era sa vakasinaiti iko ena ivalavala kaukauwa. Ia ko sa ivalavala ca ga. Tikina e 17. O koya oqo kau sa vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Ia kau na vakarusai iko tani, na jerupi sa ivakaruru, mai na loma ni vatu bukawaqa. Oqo e dua na ka eda raica na nona sa mai tasereka na iVola Tabu, na ivola ni Isikeli, na ka me baleta na jerupi lumuti. Sa i Lusefa, sa i koya na tevoro, ka tiko voli e vuravura nikua, ka vesumonataka tiko na tamata ena nona gadreva me kauta na tamata ki na rusa tawamudu. Rogoca na wekaqu lomani, na iotioti ni wavoki ni bula kei vuravura, ena iotioti ni wasewase ni aua, ena ikava ni wase ni bogi, e sega tale ni dua na ka e gadreva na tevoro me vesumonataka. Sega ni vesumonataka na manumanu se dua tale na ka bula. Na iotioti ni gauna ni bula kei vuravura, na tevoro e gadreva me vesumonataki iko ka lari iko ka kauti iko ki na rusa. Isa na wekaqu lomani, au vakabauta na itukutuku oqo ena vakayadrata na noda bula meda kakua ni wele. Sa vakarau oti na bogi. Rua na ka qai kaya vei keda na ivola i Isikeli, na wase 28, na tikina e 17. Cava kaya vei iko na tikina e 17? Na leqa cava e a basika? Rogoca na ka kaya na tikina e 17. Kaya na tikina e 17, sa laveti cake na lomamu ena vuku ni nomu lagilagi. O sa vakacacataka na nomu vuku, ni ko sa mata vinaka. Kau na viritaki iko ki na qele, kau na laivi iko tu ena matadra na tui, me ra raici iko. Rogoca na wekaqu lomani, na ivalavala ca e dua na ka e tekivu mai loma. E dua na ka e bucibucini. Kaya na ivola i Jemesa, ni sa kunekune na garogaro ca, sa vakasucuma na ivalavala ca. Ia na ivalavala ca sa vakasucuma na mate. Rogoca na wekaqu lomani, sa tekivu me basika na ivalavala ca e lomana na turaga oqo. Kaya na itukutuku oqo, sa laveti cake na lomamu ena vuku ni nomu lagilagi. Rogoca na wekaqu lomani, oqo e dua na ka e gadreva na Kalou me vukei keda na bogi nikua. Isa na wekaqu lomani, au vakamamasu vei iko na bogi nikua. Kevaka e dua na ka mo vakalotutaka taumada, mo vakalotutaka na yalomu me vinaka. Rawa ni lotu e taudaku, ia na yalo e sega ni lotu. Isa na wekaqu lomani, oya na vuna sa basika kina me levu na isoqosoqo lotu nikua. Basika na tatawasewase. Cava na leqa na wekaqu lomani? Ni sa leqa na yalo. Ni sa leqa na yalo, ena leqa na ka kece. Au vakamamasu nikua na wekaqu lomani, vakatara, masulaka vua na Kalou me vakalotutaki taumada na yalo. Ni sa lotu na yalo, ena qai lotu na yago. Na wekaqu lomani, nuitaka ni vukei keda na itukutuku oqo ena bogi nikua. Raica na ka qai yaco. Cava na leqa nei Lusefa? Rogoca na ka qai kaya vei keda na itukutuku oqo. Cava na leqa nei Lusefa? Na nona sa viavia Kalou. Vakaibalebale na wase 29, na tikina e 23. Cava kaya vei keda na tikina e 23? A nona viavia levu na tamata ena vakasivoi kina. Ia ko koya sa yalomalumalumu ena dokai tiko. Rogoca na wekaqu lomani, rau duidui na viavia levu kei na yalomalumalumu. Na yalomalumalumu na nona itovo na Kalou. Na viavia levu, qo na itovo ena vakacuruma na tevoro vei keda. Rogoca na wekaqu lomani, qo na imatai ni turaga e a liutaka na tawase ena vuravura oqo ka tekivuna mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani, na tawase kece se na vuki tani kece e yaco tiko na noda vuravura oqo, e tekivu ni sa leqa na yalo. Qo na ka e vakadinadinataki ena loma ni Vola Tabu. Rogoca na wekaqu lomani, e sega ni dau vu ni veisei na Kalou. Na Kalou e dau vakavuna na duavata. Ni sa basika na tawase, rogoca na wekaqu, ya na vanua sa tiko kina na tevoro. Qo e dua na kena ivakadinadina ni sa viavia levu. Ni dua e viavia levu, rogoca na wekaqu lomani, ena cudruvi koya na Kalou. Qo e dua na ka e dodonu me matata vei keda na luve ni tamata bula e vuravura. Rogoca na ka kaya vei keda na ivola i Jemesa na wase 4, ena tikina e 6. Cava kaya vei keda na tikina e 6? Kaya na tikina e 6, o koya sa kaya kina ko koya, o ira sa viavia levu, sa vorati ira na Kalou. Ia sa solia na loloma vei ira era sa yalomalumalumu. Isa na wekaqu lomani, au sureti iko nikua yalomalumalumu. Mo okati iko, me okati au, ni o kedaru daru ka buli. Rogoca na wekaqu, kedaru daru na sega ni rawa ni sivi koya na dauveibuli. Qo e dua na leqa e yaco vua na turaga qo. Na nona sa nanuma o koya ni sa cecerei. Sa basika na bula ni nona sa lavelaveti koya. Sa vinakata o koya me rau tautauvata kei na Kalou. Rogoca na wekaqu lomani, o iko na ka buli, o yau na ka buli, daru ka malumalumu, na nodaru bula e vaka ga na senikau, vaka ga na kabukabu. Au sureti iko nikua, kerea vua na Kalou me solia vei iko na yalo malumalumu. Me kakua ni solia vei iko na yalo viavia levu, baleta na yalo viavia levu ena basika kina na leqa. Rogoca, sa qai yaco vakacava me basika na imatai ni wavoki ni veiraravui qo? Rogoca na wekaqu, sega ni vunitaka na iVola Tabu. E talanoataka na ivola iVakatakila na wase 12. Cava kaya vei keda na ivola iVakatakila na wase 12 na tikina e 7? Kaya na tikina e 7, a sa tubu na ivalu mai lomalagi, o Maikeli kei ira na nona agilosi, era sa veivala kei na gata levu. A sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. Tikina e 8, a ra sa sega ni gumatua, A sa sega tale ga ni kune e dua na nodra tikina mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani. Na ka kece e tiko i loma e dua na siga ena basika i tuba. Rogoca na wekaqu lomani. Na ka kece e kunekunetaki e dua na siga ena laurai. Na ka kece e tu i ra ena dua na siga sa na vodo cake ena daliwai. Rogoca na wekaqu lomani. Na ivalavala ca e bucini ena lomana na turaga oqo sa yaco e dua na gauna me sa kacabote. Kaya na itukutuku oqo, sa lai basika me sa tubu na ivalu mai lomalagi. Maikeli kei ira na nona agilosi. Era sa veivala vata kei na gata levu. Rogoca na wekaqu lomani. Qo na itekitekivu ni valu. E yaco na noda vuravura, e sega ni tekivu e vuravura, e tekivu mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani. Au via kerei iko nikua. O bau kila ni otioti ni gauna ni bula kei vuravura, daru tiki tiko ni veivaluvaluti oqo. Ya na vuna au kaya kina, masulaka vua na Kalou. Me qaqa na Kalou ena ivalu ni vakasama eda sotava tiko na veisiga. Rogoca na cava sa qai yaco. Tubu na ivalu mai lomalagi. Maikeli kei ira na nona agilosi. Veivala kei na gata levu kei ira tale ga na nona agilosi. Rogoca na ka qai kaya vei keda na tikina e tarava. Tikina e 9. A biu tani na gata levu, na gata makawa, na yacana na tevoro kei Setani. O koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura. A sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Rogoca na wekaqu lomani. Kila na gauna sa yaco kina na leqa. Me vaka au sa kaya oti, na ivalavala ca e kunekunetaki mai na lomada. Ia na gauna e kunekunetaki kina sa lai yaco e dua na gauna me sa lai kacabote. Ni lai basika na ivola iVakatakila na wase 12, sa lai tekivu ena tikina e 7 ni sa tubu na ivalu mai lomalagi. Rogoca na wekaqu lomani, ni lai tubu na ivalu, sa wase rua o ira na agilosi savasava ni Kalou. Dua na ikatolu na agilosi ni Kalou era sa to vua na turaga oqo o Lusefa. Rogoca na wekaqu lomani, kila na gauna e dau yaco kina na leqa, me leqa na lomamu, sotavi iko e dua na dredre na loma ni lotu, se na loma ni matanitu, e dua na ka o dau cakava mo vakasaqara eso me ra tokoni iko. Rogoca na wekaqu lomani, ya na iyaloyalo ni ka e yaco tiko na vuravura oqo. Ni dua e vuki tani, ni dua e riba tani, rogoca na wekaqu lomani, ena cakava o koya e dua na cavuikalawa e tautauvata na ka e cakava na tevoro, me vakasaqarai ira eso me ra tokoni koya ena ka sa raica se na ka sa nanuma. Qo e dua na ka eda raica na itukutuku oqo. Raica na ka kaya vei keda na wase 12 na tikina e 10. Ni sa biu sobu ko koya, sa dau beitaki ira na wekada. O koya oqo sa beitaki ira tiko ga ena mata ni Kalou ena siga kei na bogi. Rogoca na wekaqu, qo e dua na ka eda vakadinadinataka ni cakava tiko na tevoro nikua. Dau vuqa na gauna eda dau via cavuta na ikalawa meda toso vua na Kalou. Eda qai dau rogoca e dua na vosa qai solia vei keda na yalolailai. Kaya vei keda, na Kalou sega ni ciqomi iko. Iko tamata ivalavala ca. Rogoca na wekaqu lomani, na tevoro e dau vakavurea e lomada na veivakayalolailaitaki. Isa na wekaqu, iko beka e dua na cauravou goneyalewa, o sega tu ni vakila na nodra loloma na tamata. Au via kaya vei iko nikua, o Jisu e lomani iko. Tuvaki ni bula ivalavala ca cava o yacova, tekiduru, masu vua na Kalou, na Kalou ena vosoti iko ka ciqomi iko ena iotioti ni gauna ni bula kei vuravura. Rogoca na ka qai kaya sobu na iVola Tabu me baleta na tevoro. Vakatakila na wase 12 na tikina e 3 kei 4. Cava kaya vei keda na tikina e 3 kei 4? A sa dua tale na ka veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi. Sa dua na gata levu damudamu. Sa vitu na uluna, 10 na nona ileu, ka vitu na isala vakaturaga sa toka e uluna. A sa yarataka na ikatolu ni wase ni kalokalo ni lomalagi na buina, ka biuti ira ki vuravura. Na kalokalo e mai talanoataki ena tikina e 4, e vakaibalebale vei ira na agilosi. Sa ira na agilosi era a ciqoma na nona veilari kei na nona veisiwati na tevoro. Rogoca na wekaqu lomani, daru sa bula ena ikava ni wase ni bogi. Qo na gauna ni nona veisiwati na tevoro. Qo na gauna ni nona veilari na tevoro. Isa kemuni na wekaqu lomani, cauravou, na goneyalewa ni vakarorogo saka tiko mai, o Setani ena iotioti ni kava ni wase ni bogi ena vakaisulutaki koya ena isulu ni rarama, ka na vakayagataka na veika rairai vinaka ni vuravura oqo me laria na tamata, ka siwata na tamata, me kauta na tamata ki na rusa. Rogoca na wekaqu lomani, au sureti iko nikua. O lomalagi e sureti iko tiko ena veibogi. Cava sa tu na nomu vakanananu? Ni veisureti na Kalou, e veisureti na tevoro. Na wekaqu lomani, nomu digidigi nikua ena vakatautaki kina na kemu itinitini ni mataka. Au sureti iko na wekaqu, dame ena nomu vanua lala. Masu vua na Kalou, kerea vua na Kalou me solia vei iko na kaukauwa mo tu cake, cavuta na ikalawa, mo ciqoma na domo ni nona veisureti ena ikava ni wase ni bogi ni bula kei vuravura. Rogoca na ka e kaya na ivola ni Aisea na wase e 14, na tikina e 12. Cava kaya vei keda na tikina e 12? Isa na nomu lutu mai lomalagi, ko iko Lusefa na kalokalo i valasiga, na nomu tava vakabalei sobu ki na qele, ko iko ko dau vakasaurarataka na veimatanitu. Na wekaqu, kevaka e dua na ka e gadreva na Kalou mo kila nikua, ni o Setani sa tiko i vuravura nikua. Sega wale ga ni o Lusefa taudua. Sega wale ga ni o Setani taudua. Ni da raica na itukutuku oqo, mai vosa kina o Aisea na parofita, o koya kei ira na nona agilosi. Rogoca na wekaqu, o Setani sega ni lomani iko. O vuravura sega tale ga ni lomani iko. Ke dua e lomani iko, ke dua e kauwaitaka na nodaru bula, na wekaqu lomani, o Jisu e kauwaitaka na nodaru bula. Na wekaqu, qo e dua na itukutuku e vakadinadinataka na iVola Tabu, na nona vakaisaisa na parofita ni Kalou, na nona sa lutu sobu mai lomalagi o Lusefa. Rogoca na ka qai yaco ena tikina e 14. Cava kaya vei keda na tikina e tarava? Qo na leqa nei Lusefa. Kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere, ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni, ena tikina ki na tokalau. Kau na cabe ki na yasana ki cake, me no ki ra na o. Kau na tautauvata kaya sa cecere sara. Ni da raica na itukutuku oqo, na nona sa viavia Kalou o Lusefa. Na nona sa vinakata me sokaloutaki o koya, me qaravi o koya. Na nona vinakata me tautauvata kei na Kalou. Rogoca na wekaqu, qo na gauna sa basika kina na leqa vua na turaga oqo. Na wekaqu, na bula ni dokadoka kei na bula ni noda lavelaveti keda, ena sega ni dua na vanua eda na tini kina. E dau dua na ka au dau rerevaka, ni dua keirau sota, sa dau tekivu me talanoataki koya kei na ka e dau cakava. Rogoca na wekaqu, kakua ni dau vakalasa mo dau tukutukuni iko, baleta oqo e dua na ivalavala ca e basika tale ga vua na turaga oqo o Lusefa. Rogoca na cava sa qai yaco. Ni da vakamuria sobu na italanoa, o koya sega ni agilosi rairai ca. O koya e dua na agilosi rairai vinaka. Rogoca na wekaqu, qai vakadrukai o Lusefa ena imatai ni wavoki. Matai ni wavoki ni veiraravui. Rogoca na ka kaya vei keda na ivola ni Luke, na wase 10, na tikina e 18. Kaya na tikina e 18, a sa kaya vei ira ko koya, au a raici Setani ni sa lutu sobu mai lomalagi me vaka na livaliva. Rogoca na wekaqu lomani, e sega tale ni dua na vanua sa tiko kina o Lusefa nikua. O Lusefa eda tiko vata ena vuravura oqo. Kevaka e dua na ka e gadreva na Kalou, meda kakua ni wele, baleta na tevoro ena temaki keda, ena lari keda, ena vakasaqara e vuqa na gaunisala me siwati keda, ka bacani keda, ka kauti keda tani mai vua na Kalou. Rogoca na wekaqu lomani, oqo e dua na itukutuku me vukei keda kina na Kalou. Na imatai ni wavoki vakayacori mai na koro tabu ni Kalou, na koro nei Jisu Karisito mai lomalagi. Rogoca na wekaqu, qaqa o Jisu ena imatai ni wavoki. Qaqa o Jisu ena imatai ni wavoki. Na ikarua ni wavoki, na wekaqu lomani, rau mai vakasota i vuravura. Sa mai vakalolomataki keda na kawatamata na tevoro o Setani. Qai lako sobu mai ko Jisu me mai totaki ira, ka totaki keda na luve ni tamata. Rogoca na ka e kaya na ivola iVakatakila, wase 12, na tikina e 12. Koya oqo e mai vakavuna tiko na leqa i vuravura. Rogoca na ka e kaya vei keda na tikina e 12. O koya oqo mo reki kina na lomalagi, kei kemudou sa tiko kina. Dou na ca oi kemudou sa tiko e vuravura kei na wasawasa, ni sa lako sobu vei kemudou na tevoro, a sa cudru vakalevu, ni sa kila ko koya sa sega ni dede na nona gauna. Isa na wekaqu, iko beka e dua na cauravou, se o iko e dua na goneyalewa, se o iko e dua na matavuvale, kavoro tiko na nomu matavuvale. Au via sureti iko nikua. Sa lekaleka na gauna ni bula kei vuravura. De rairai daru sa guilecava tiko na Kalou. Au sureta tiko nikua. Lekaleka ni bula kei vuravura sa sega ni wele na tevoro. Ni da raica na itukutuku oqo, kemuni na wekaqu, era kalougata o ira era tiko mai lomalagi. Sa ira na agilosi savasava ni Kalou. Cava na vuna na wekaqu? Baleta ni sega ni tiko vata kei ira o Lusefa. Qai kaya na itukutuku oqo, eda na ca o ikeda sa tiko i vuravura. Cava na vuna na wekaqu? Ni da raica na itukutuku oqo, sa vakamatatataka na iVola Tabu. Ni da na ca baleta ni da tiko vata kei Setani, o Lusefa, ena veisiga kece ni noda bula. Rogoca na wekaqu lomani. Dina ni da tiko vata kei koya ena vuravura oqo, e matata na ivola ni Vakatakila ni o Lusefa sa vakila ni sa lekaleka na nona gauna. Kevaka e dua na gauna ena vesuati ka na veirawai vakalevu kina o Setani ena iotioti ni gauna oqo, turaga kei na marama, na gauna daru sa bula donumaka. Rogoca na wekaqu lomani, na nona lomaca o Lusefa mai lomalagi, na nona druka ena imatai ni wavoki. Oya na vuna sa kolataki mai kina na vuravura oqo, sa mai vakavuna na leqa ena loma ni were mai Teni. Mai vakavuna na leqa ena nodrau bula na vuda o Atama kei Ivi. Sa mai yaco kina na leqa ena nodrau mai veilabati na veitacini o Keni kei Epeli. Koya tale ga oqo, turaga kei na marama, sa mai vakavuna na leqa e yaco tiko e vuravura nikua. Vakavuna na vakacalaka lelevu. Vakavuna na kena drodro tiko na wainimata. Rogoca na wekaqu, na revurevu ni ka e yaco mai lomalagi sa mai sotavi keda na kena revurevu nikua. Isa na wekaqu lomani, au sureta tiko nikua, se vakacava na dredre iko lako curuma, kakua ni yalolailai. Na nodaru inuinui ko Jisu, o koya ena solia vei kedaru na vakacegu, ena sotavi kedaru kevaka daru dolava na lomadaru ena ikava ni wase ni bogi, me daru solia na nodaru bula vua. Qo na veika e yaco tiko na vuravura oqo. Kauta mai na mosi, kauta mai na rarawa, drodro na wainimata. Qo na veika e cakava tiko na tevoro. Cava kaya vei keda na ivola i Jope na wase 1, na tikina e 6 kei 7, me baleti Setani? Kaya na tikina e 6, ia sa dua na siga era sa lako mai kina na luve ni Kalou me vakaraitaki ira ena mata i Jiova. A sa lako tale ga mai kei ira ko Setani. Tikina e 7, a sa kaya vei Setani ko Jiova, ko sa lako mai vei? A sa kaya vei Jiova ko Setani, au sa dau veilakoyaki e vuravura ka gade voli kina. Kena ibalebale, sa mai vakadinadinataka na ivola ni Jope ni o Setani sa tiko e vuravura. Qo na vanua ni nona gade. Qo na vanua ni nona vesu mona. Qo e dua na vanua ena mai vesuati kina o Lusefa ena iotioti ni gauna. Na wekaqu lomani, dua ga na vanua me daru vakararavi kina, me daru kukube kina na liga i Jisu ena basika kina na qaqa. Rogoca na wekaqu, kevaka o na sega ni vakararavi vei Jisu, ena basika na druka ena nodaru bula. Au sureta tiko nikua na wekaqu, na ikarua ni wavoki na wekaqu lomani, rau mai vakasota e vuravura. Na nona sa lomana na kawatamata na Kalou. Na nona mai veivakalolomataki na tevoro. Vakalolomataki keda. Sa qai lako sobu mai ko Jisu me mai totaki ira na nona tamata. Sa i keda na ibulibuli uasivi ni ligana eda tiko e vuravura. Rogoca na wekaqu. Ya na gauna sa siro mai kina ko Jisu me mai sucu, me mai vueti keda na kawatamata. Rogoca na ka kaya vei keda na ivola i Aisea na wase 7. Cava kaya vei keda na tikina e 14? Ia ko Jiova vakataki koya ga ena solia vei kemudou e dua na ivakadinadina. Raica, ena bukete e dua na gone yalewa, ena vakasucuma e dua na gone tagane, ena vakayacani koya ko Imanueli. Isa na wekaqu lomani, o bau kila ni nomu bula, nomu matavuvale, kauwaitaka na Kalou mai lomalagi. Se vakacava nomudou ivalavala ca, e soli mai o Imanueli me rawa na bula ena nomu bula kei na nomu matavuvale. Isa na wekaqu lomani, qo e dua na isolisoli levu e solia na Kalou vei keda na kawatamata. Dina ni sa druka o Lusefa ena imatai ni wavoki, na ikarua ni wavoki, na nona kauwaitaki keda na kawatamata na Kalou, qai solia kina na Luvena me mai sucu vakatamata e vuravura, me rawa ni liga ni veivakabulai, me da vakabulai na kawatamata. Rogoca na ka kaya vei keda na ivola ni Filipai na wase 2, na loloma mai lomalagi. Rogoca na ka kaya vei keda na tikina e 7 kei 8. Kaya na tikina e 7, a sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vua na itovo ni dauniveiqaravi, a sa caka me tautauvata kei na tamata. Tikina e 8, ia ni sa kune sa itovo vata kei na tamata, Sa vakamalumalumutaki koya. A sa talairawarawa me mate. Io me mate na kauveilatai. Na wekaqu lomani, mai bula o Jisu ena bula vakatamata. Mai vakadravudravuataki koya. Me rawa ni nomu na kalougata. Me rawa tale ga ni noqu na kalougata. Rogoca na wekaqu lomani. Jisu mai bula e vuravura. Sega ni dua na ka e mai taukena. Kaya na iVola Tabu, sa vaqara na fokise, sa vakala iroro na manumanu vuka. Ia na Luve ni tamata sa sega na tikina me kotora kina na uluna. Isa na wekaqu lomani, na kemu bibi, au via kaya vei iko nikua, na kemu bibi ena mata ni Kalou. Mai dravudravua ka mai vakalolomataki kina na Turaga o Jisu. Me rawa ni nodaru na qaqa. Sega li ni nomu nakinaki nikua mo kaya vua, Turaga, bogi nikua au sa vakila na nomuni loloma. Sega li ni nomu nakinaki mai mate ko Jisu ena delana mai Kalivari me baleti iko? Rogoca na ka e kaya vei keda na ivola ni Aisea, na wase e 53. Cava kaya vei keda na tikina e 3? Kaya na tikina e 3: Sa beci ko koya ka biuta ko ira na tamata. Sa tamata dau rarawa na lomana, ka sa dau kila na ka rarawa. Ka sa vaka e dua eda sa tabonaka na matada mai vei koya. Sa beci ka da sa sega ni dokai koya. Tikina e 4: E dina sa colata ko koya na noda rarawa, ka sa colata na rarawa ni lomada. Ia eda sa vakalewa vua ni sa yaviti ka cudruvi mai vua na Kalou ka vakararawataki. Rogoca na wekaqu lomani. Mai beci na Kalou me baleti iko. Mate na mate dodonu me daru mate kina. Rogoca na wekaqu lomani. Qo na itukutuku ni loloma mai lomalagi. Isa na wekaqu lomani. Na taro au dau taroga niu raica na itukutuku e vola o Aisea na parofita, na ka vinaka cava e tiko na nodaru bula vu ni nona solia na Kalou na Luvena. Rogoca na wekaqu. Na bibi ni tamata vua na Kalou. Solia kina na Kalou levu mai lomalagi na Luvena me rawa vei kedaru na bula. Isa na wekaqu lomani. Kevaka sa dau basika eso na gauna, eso na ivakarau ni vakabauta me daru sa sega ni vakabauti Jisu. Isa na wekaqu lomani. Rawa vakacava na bula kevaka o biliraki Jisu ena ikava ni wasewase ni bogi? Au sureti iko nikua na wekaqu lomani. Ciqomi koya. Baleta o koya e lomani iko, e lomani au. Kaya na tikina e 5: Sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda cakacala. Sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Tikina e 6: Koi keda kece eda sa sese ga me vaka na sipi, eda sa dui lesu tani ki na noda sala, koi keda yadua. Ia ko Jiova sa vakatauca vei koya na noda cakacala kece ga. Rogoca na wekaqu lomani. Na nomu ivalavala ca, na noqu ivalavala ca, na ivalavala ca e dodonu me vakamatei kedaru, sa mai sosomitaki kedaru ko Jisu. Ena mate e dodonu me daru mate kina, sa mai mate kina na Turaga, na Ravouvou mai lomalagi, me sereki keda ka vakabulai keda na kawatamata. Isa na wekaqu lomani, au via tarogi iko na bogi nikua. O lomani Jisu beka? O lomani koya? Jisu lomani iko. Rogoca na ka kaya vei keda na ivola ni Efeso, na wase e 2 na tikina e 8. Kaya na tikina e 8: Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Ia sa sega ni vuna koi kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Rogoca na wekaqu lomani. Au sureti iko na bogi nikua. Vakananuma lesu na nona mai bole mate na Turaga o Jisu ena vukumu. Sotava na rarawa. Kaya na tamata ni Kalou o Aisea, na we ni kena kuita eda sa bula kina. Kevaka sega na loloma oya, au vakabauta ni daru sega ni bula rawa. Rogoca na wekaqu, bogi nikua au sureti iko. Raitayaloyalotaka na ka e yaco vua na Turaga ena siga oya. Sega li ni lomani koya? Vakanomodi o lomalagi. Vakanomodi. Rogoca na wekaqu. Nomu icolacola sa mai cola o Jisu. Bogi nikua au sureti iko. Rawa li ni o lomani Jisu? Duavata kei au nikua. Kaya vua, Turaga, au lomani kemuni. Sega li ni o lomani koya? Rogoca na ka kaya vei keda na ivola ni Roma, wase e 7 na tikina e 24. Kaya vei keda na tikina e 24, na iotioti ni noda tikina. Kaya na tikina e 24: A tamata vakaloloma koi au, o cei ena sereki au mai na yago ni mate oqo? Au via kaya vei iko nikua, Jisu sa sereki iko. Jisu sa sereki iko. Iko sa tamata galala. E buli iko na Turaga. O kedaru na ibulibuli uasivi ni liga ni Kalou. Rogoca na wekaqu. Daru mai yali ena ivalavala ca, qai cavuta tale na ikalawa na Kalou me mai voli kedaru tale ena delana mai Kalivari. Rogoca na wekaqu lomani. O sa bau kila ni o sa nona vakarua na Kalou. Daru a nona taumada. Daru a yali. Vakasaqarai kedaru lesu. Voli kedaru lesu. Rogoca na wekaqu lomani. Nikua e dodonu me matata vei kedaru ni o kedaru na nona iyau vakamareqeti na Kalou. Rogoca na wekaqu. Matai ni wavoki, e yaco na koro tabu mai lomalagi. Karua ni wavoki, mai yaco e vuravura. Vako kina ko Jisu ena delana mai Kalivari mai nona na qaqa. Na ikatolu ni wavoki, me vaka eda sa vulica oti, na 1000 na yabaki, ni cava na 1000 na yabaki mai lomalagi, mai basika na iotioti ni valu e vuravura. Otioti ni valu ya, kaya na ivola iVakatakila, ena qaqa tale kina o Maikeli, na Turaga o Jisu Karisito. Rogoca na wekaqu lomani. De rairai daru sa bale ka lutu ena ivalavala ca. Daru sega tu ni vakila na loloma ni Kalou. Au via kaya vei iko nikua, o iko sa voli oti, o yau sa voli oti. Se vakacava na nodaru talaidredre, se vakacava na nodaru ivalavala ca, au via kaya vei iko, na dra nei Jisu e ganiti iko, e ganiti au. Na dra nei Jisu sa mai sereki iko, sa mai sereki au. Daru a vesuki ena nona vale ni vesu yaya na tevoro. Rogoca na wekaqu lomani. O Jisu Karisito sa mai sereki kedaru ka vakabulai kedaru. Na wekaqu, de rairai daru sa lutu ena ivalavala ca. De rairai daru sa bale. Bogi nikua o Jisu e gadreva me vueti iko. Gadreva me buli iko vou. Sega li ni o gadreva mo vakatara na liga i lomalagi me buli iko vou ka buli au vou? Bogi nikua na qaqa ni sere, tini kina na noda soqoni, kaya vaka oqo na kena qaqana: Na Dauniveibuli e a kunea, na bilo qele sa kavoro tu, e kauwaitaka sara vakalevu, qai tomika ka bulia vou tale. Rogoca na wekaqu, Jeremaia wase 18, kaya na Kalou vei Jeremaia, Jeremaia, lako sobu nona vale na dautuli bilo. Rogoca na wekaqu, na qele ena ligai koya na dautuli bilo, sa ira na mataqali Isireli. Au via kaya vei iko, o iko vata kei au, na qele kakasurasura ena ligai koya na dautuli bilo. O Jisu e gadreva me buli kedaru vou nikua. Na Dauniveibuli, na dautuli bilo, na Turaga na Kalou ni lomalagi. Rogoca na qaqa ni sere. Cava kina na noda soqoni na bogi nikua? Au sureti iko nikua na wekaqu. Se vakacava na nomu malumalumu, se vakacava na nomu ivalavala ca, se vakacava na nomu yawa, Jisu gadreva me cakava vei iko nikua cakacaka ni veivakavoui ni nona buli. Na Dauniveibuli e a kunea, na bilo qele e sa kavoro tu. Wekaqu, e kauwai iko kila, kauwaitaki iko na Kalou. Kauwaitaki iko vakalevu. Bogi nikua o lomalagi gadreva me tomiki iko. Tomiki iko. Gadreva o koya me buli iko. Turaga, bogi nikua o yau na bilo oya. Isa Turaga. Sega ni dua e kauwaitaki au. Dua ga e kauwaitaki au, o Jisu taumada. Bogi nikua au sureti iko. Sureti iko. kavoro tu. E kauwaitaka sara vakalevu. Qai tomika ka bulia vou tale. Ko i au ga na bilo, ko i au. Wekaqu, mo vakila ni kauwaitaki iko na Kalou nikua. Na rairai sa iotioti ni domo mai lomalagi mo rogoca. De sa i koya oqo na iotioti ni nomu itukutuku au sureti iko nikua. Au kaya vua, Turaga, o yau na bilo qele. Noqu Kalou, ni tomiki au, mo gadreva na nomuni veibuli vou ki na noqu bula. Iko e dua na ganequ. Iko e dua na marama tina. Sotava tiko na dredre na nomu matavuvale. Drodro tiko na wainimata. Yavavala na nomu matavuvale. Au sureti iko nikua. Soli bula vei Jisu. O Jisu na iwali ni leqa. Ena buli iko vou. Ena vakavoutaka na nomu ilakolako. Sureti iko nikua. Kalou kauwaitaki iko. Drodro ni wainimatamu. Kauwaitaka na Kalou. Gadreva na Kalou me buli iko vou. Me vakayagataki iko mo iyaya ni nomu cakacaka. Sega li ni o koya na nomu gagadre? Au sureti iko nikua. Kevaka sa i koya na gagadre ni lomamu, me vaka na qaqa ni sere. Turaga, au gadreva mo ni buli au vou. Kevaka sa i koya na nomu gagadre, au sureti iko. Vanua ga o tiko kina, laveta na ligamu vua na Kalou. Kaya vua, Turaga, au gadreva na ligamuni mo ni buli au vou. Meu yaco meu tamata vou. Na yaloqu e sa mai vakabula. Dua noda masu. Keimami vakila, keimami vakadinadinataka ni keimami ka malumalumu. Keimami bilo qele. Keimami lutu yarayara. Isa Turaga, o ni a biuti lomalagi baleta me keimami bula na kawatamata. Vinaka vakalevu na liga dau veivueti, na liga dau loloma, na liga tale ga ena buli keimami vou ena bogi nikua. Neimami Kalou, kevaka e dua e gadrevi kemuni vakalevu ena bogi oqo, se vei na vanua e vakarorogo tiko mai kina, yalovinaka na Turaga ni sotavi koya ni veibuli vou ki na nona bula. Vinaka vakalevu na Turaga nomuni rogo masu, mo ni rokovi ka dokai na neimami Kalou. Keimami duavata me keimami masuta na yacamuni tabu, Jisu na neimami Turaga, e yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sisa, cava na nomu nanuma ena ulutaga talei ena bogi nikua? Au vakavinavinaka Kesa ni o koya e vakatotoganitaki keda tu. O koya e vakavuna tu me da dau taroga se vei na Kalou ena gauna eda dau sotava kina na dredre. Ni tolu na wavoki ni nona veiraravui kei noda Kalou, eda vakavinavinaka ni druka yarayara tu mai na vuli ca. Ena ka au marautaka baleta na vuli ena bogi nikua. Sa i koya kemuni na veiwekani, na noda inuinui ena otioti ni gauna oqo. Ni kakua ni calata e dua tale na iulutaga talei ena bogi ni mataka, ka kaya tiko vaqo na kena irorogo, e ka dina beka li ko lomalagi? Ra veiwekani, keirau via veivakananumi tale ga ena bogi nikua. Ke tiko na nomuni vakatataro, se o ni gadreva mo ni masulaki, se o ni gadreva mo ni sikovi, ni yalovinaka ni qiri mai na naba sega ni saumi na 813, se o ni vakauta mai ena email na hopechannelfiji@hopestudios.org. Me yacova na bogi ni mataka, ni vakalevu vinaka. Mai na